Bismillahirrahmanirrahim. Wa na'taqidu anna khairad dunya wal akhirati fi taqwallah wa ta'atihi. Wa na'taqidu, bân anèkattaghi bhâdhân kaulâ, anna khairad dunya wal akhirati fi taqwallahi wa ta'atihi. Saongghuna kabhâghusân dhunnya bân akhèrat panèka è dhâlem takwa dâ' ka Ghustè Allah, wa ta'atihi, bân ata'at dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala. Jadi, apa, Sayyid Abdullah bin Husain bin Thohir, è dinna' termasuk dhâddhi akidah. Akidah ko' kayakinan atè, kamantebbhân atè. Dhâddhi ko' bân kakè kodhu anèkattaghi bahwa yakin, parcajâ bân abhendherraghi bahwa kabhâghusân dhunnya akhèrat rèya bâdâ è dhâlem katako'an dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabhâghusân dhunnya akhèrat bâdâ è dhâlem katako'an dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ata'at dâ' ka Allah Ta'ala. Artèna, ketika engko' bân kakè rèya takwa dâ' ka Allah, ketika engko' bân kakè dhâddhi orèng-orèng sè ata'at dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala, maka engko' bân kakè harus yakin bahwa engko' bân kakè bhâkal ngaollèya kabhâghusân dhunnya akhèrat. Bhâkal ngaollèya kabhâghusân dhunnya akhèrat. Arapa è dinna' rè ma' kodhu dhâddhi kayakinan? Ma' harus dhâddhi kamantebbhân atè? Karana Al-Qur'an ampon anyata'aghi. Dhâddhi bânnya' kabhâghusân-kabhâghusân neng Al-Qur'an rèya, ya. Kasaèan-kasaèan neng Al-Qur'an, bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala arè èghântongaghi kalabân katako'an. Dhâddhi, bânnya' apa? Kasaèan, kabhâghusân neng, apa, baik neng dhunnya maupun neng akhèrat, bi' Allah Ta'ala arè èghântongaghi kalabân katako'an dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala. Conto, apa ayat-ayat sè anerrangaghi kalabân katako'an orèng rèya, kalabân katako'an orèng rèya bhâkal ngaollèya kamoljâ'ân. Kalabân katako'an orèng rèya bhâkal ngaollèya kamoljâ'ân. Allah Ta'ala pon adhâbu, "Inna akramakum indallahi atqakum." Saongghuna palèng moljâna dhibi'in kabbhi indallahi. "Inna akramakum indallah," mongghu Ghustè Allah, "atqakum." Panèka palèng tako'na dhibi'in kabbhi. Dhâddhi, sapa sè palèng takwa dâ' ka Allah Ta'ala, ajâriyâ sè palèng moljâ. Ya, ta' mèlè, ta' sapa bhâi. Ya, makè la bânnè kèyaè. Pola kodhu kèyaè, ya. Sapa bhâi. Asalkan sè palèng takwa dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala, maka orèng jârèya bhâkal ngaollèya kamoljâ'ân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mèla dâri jârèya mongkon karo ghun orèng odi' neng alam dhunnya rèya, sè ngajhâk sampè' apa ya, sombong, merasa lebih moljâ dâri orèng laèn, merasa lebih terhormat ètèmbhâng orèng laèn. Arapa? Karena kamoljâ'ân tantona ghi-pangghi-paghi. Kamoljâ'ân ghi-pangghi-paghi, ya. Nah, sementara abâ' rèya tergantung amalla. Ya, tergantung katakowanna. Katakowan rèya padâ ta' tao, kajhâbhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ta' ollè abâ' rèya, apa, menyepelekan orang lain, oh, polana, apa, wah, jhâ' bânnè toronna kèyaè, masalan. Oro bânnè toronna ulama. Apa, rowa? Moljâna engko' kejjhâ'. Iyâ, dhâddhi polana rèya. "Akramakum indallahi atqakum." Padâ ta' ètemmo. Ya, tapè sènga' ayat rèya jhâ' pas paham dâ' iyâ. Kan sebagian orèng rèya salah paham. Pas orèng ta' hormat sama sekali. Polana padâ ta' ètemmo moljâna è ajunan Allah Ta'ala. Kalèro kèya. Artèna dâ' ramma? Manabi atoran odi' neng alam dhunnya rèya, sapa sè samostèna bi' engko' bân kakè harus hormat, ya mayu hormat. Orèng sè lebbi towa dâri abâ', hormat. Ya, orèng sè lebbi seppo dâri abâ', tantona engko' bân kakè pagghun kodhu ngormat. Arèya atoran. Bânnè polana cè' padâ ta' ètemmo è ajunan Allah Ta'ala, sapa sè lebbi moljâ, apa rowa sè towan bân engko' apa engko', padâ ta' ètemmo, la, ta' osa ngormat. Iyâ, kalèro kèya. Kalau dhâddhi atoran è alam dhunnya ka rèng towan masalan. Kamman, kambun. Pagghun engko' bân kakè harus ngormat. Ojo padâ ta' ètemmo è ajunan Pangèran, paman. Padâ ta' ètemmo è ajunan Allah Ta'ala, jhâ', arèya atoran. Ya, dhâddhi apolè polè satèya, arèya kamoljâ'ân. "Inna akramakum indallahi atqakum." Ya. Terros, dhâddhi kamoljâ'ân jârèya ternyata èghântongaghi kalabân katako'an dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala. Terros, kasalameddhânna engko' bân kakè, paghi' neng alam akhèrat, bi' Allah Ta'ala èghântongaghi kalabân katako'an. Sowarghâ, orèng sè ollèya sowarghâ. Sapa sè bhâkal ngaollèya ka sowarghâ? Ya orèng sè takwa ka Allah Ta'ala. "Tilkal jannatul lati nuritsu min ibadina man kana taqiyya," dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala. "Tilkal jannatul lati nuritsu min ibadina man kana taqiyya." Arowa sowarghâ. Bi' sèngko' èbâghiyâ dâ' tang kabulâ sè takwa. Dhâddhi, mèla dâjâ rèya mon orèng ta' takwa dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala, ya jhâ' nèra mèmpè maso'a sowarghâ. Ya, jhâ' nèra mèmpè maso'a sowarghâ. Ya, patakwa ghâllu ka Ghustè Allah Ta'ala, bhuru engko' bân kakè, ya, rajâ arebbhân bhâkal ngolèya sowarghâ. Polana arapa? Sowarghâ rèya bi' Allah Ta'ala sè èbâghiyâ dâ' ka orèng-orèng sè takwa dâ' ka Allah Ta'ala. Ya, ayat laèn, "U'iddat lil muttaqin." Dhâddhi, sowarghâ rèya èsiyappaghi bagi orèng-orèng sè takwa dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala. Ya, takwa ko apa? Takwa ko atoro' parèntana Ghustè Allah Ta'ala, bân ajhâuwi larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, ya, bahkan kalabân katakwaan apa? Tongghâlla rèya polè. Apa nyamana? Bi' Allah Ta'ala, mon orèng rè takwa dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala, bhâkal èpaghâmpanga urusanna, ya. Lema. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ya. Sapa orèng sè takwa dâ' ka Allah Ta'ala, Allah Ta'ala bhâkal adhâddhiyâghina jhâlân kalowar. Jhâlân kalowar. Ya, Allah Ta'ala akan selalu beri jalan keluar dari setiap kesulitan. Artèna, mon orèng-orèng selalu ollè kesulitan, ollè karowadhân, andi' karowadhân, ya bisa jadi kèng karna kata'takwaan dâ' ka Allah Ta'ala. Bisa jadi akibat kalakowan jhubâ'ân. Ya. Bahkan, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Bân aparèng rejhekkè Allah Ta'ala dâ' ka orèng sè takwa ghellâ', dhâri sakèrana ta' kanyangka. Arèya kamoljâ'ân, kasennengngan, kabhunga'an jhânjhi dhâri Ghustè Allah Ta'ala bagi orèng-orèng sè takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, namong engko' bân kakè takwa ka Allah Ta'ala bânnè kèng karo ghun kèng nyarè rejhekkè malolo, ya. Katakwaan engko' bân kakè atoro' parènta, ajhâuwi larang, kodhu ikhlas karna Allah Ta'ala. Kodhu ikhlas karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, polè. Apa polè? Kasalameddhân engko' bân kakè paghi' neng alam akhèrat dhâri apoy naraka. Bi' Allah Ta'ala èghântongaghi kalabân katakwaan. Ya, akad sabâb la iyâ, dhârâ. Setiap orèng rè paghi' neng alam akhèrat bhâkal maso' ka naraka kabbhi, ya. Bhâkal maso' ka naraka. Sadhâjâ orèng. Wala nabi, wala rasul bhâkal melalui naraka, jârèya. È bârâ' sè saat melalui naraka, bi' Allah Ta'ala èdhâbuwâghi neng Al-Qur'an, "Wa in minkum illa wariduha." Tadâ' dhâri dhibi'in kabbhi, angèng pastè maso' dâ' ka naraka. Bhâkal maso' kabbhi ka naraka. È bilâ orèng sè maso' dâ' ka dâlem naraka jârèya, è saat orèng-orèng rèya entara dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah Ta'ala. Orèng sè maso' sowarghâ kodhu lèbât naraka. È dimma dâ'remma carana? È dissa bhâkal lèbâdhâ sirat, bhâkal lèbâdhâ tètè. Jembatan sè terbentang è nga'-tengnga'anna apoy naraka. Dhâddhi, è nga'-tengnga'anna, bânnè è attas, è nga'-tengnga'anna. Dhâddhi, dia, apa, min tahtihim dzulal wa min fauqihim dzulal. È attas bâbâ jâ petteng, bâdâ teng-petteng. Bâdâ nga'-tengnga'anna apoy. Tètè sè akadhi sampon èkaonèngè, tètè dâ' macan, "Ahaddu minas saif wa adaqqu minas sya'rah." Tètè sè bhâkal èlèbâtna paghi' è nga'-tengnga'anna apoy naraka untuk menuju sowarghâna Ghustè Allah Ta'ala, lebbi kènè' ètèmbhâng dhâri obu', adaqqu minas sya'rah, lebbi kènè' ètèmbhâng dhâri obu', wa ahaddu minas saif, lebbi tajem ètèmbhâng dhâri peddhâng, wa adaqqu minas sya'rah, bân lebbi kènè' ètèmbhâng dhâri obu'. Arè paghi' sè bhâkal èlèbâtna, dhâr. Bhâkal èlèbâtna. Arè parjhâlânan, ya, mon ta' kalèp, sebagian ulama dhâbuwâghi parjhâlânan 3000 taon. Molaè dhâri konco sè untuk ngentas parjhâlânan 3000 taon. 1000 taon ngongghâ'aghi, 1000 taon noronnaghi, baru 1000 taon jârèya datar. Nah, è saat dissa, dâ'remma carana kaangghuy salamet? Ta' bisa engko' bân kakè alatè è dhunnya. Wah, ya engko' mayu alatè bhâi è dhunnya kaangghuy ghu'-lagghu' nètèng. Ta' bisa, dhâr. Lebbi kènè' ètèmbhâng dhâri obu', lebbi tajem ètèmbhâng dhâri peddhâng. Cara kaangghuy salamet engko' bân kakè, è saat melalui tètè jârèya, adâ' polè angèng kalabân katako'an dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mèla dâjârèya bi' Allah Ta'ala èterrossaghi neng ayat salanjutnya, "Tsumma nunajjil ladzina taqau wa nadzaruz zalimina fiha jithiya." "Tsumma nunajjil ladzina taqau." Maka karè-karè masalamet sèngko' sè agung dâ' ka orèng-orèng bânnya' sè padâ takwa kabbhi, "Wa nadzaruz zalimina fiha jithiya." Bân adhingghâl sèngko' sè agung, dina'aghi sèngko' sè agung, norotin sèngko' sè agung, ètorot bi' sèngko'. Wa nadzirudz dhalimina, orèng-orèng sè zalim, orèng-orèng sè padâ bânnya' dhusa, arangka', aka-arangka'an sampè' bâdâ sè ghâggâr. Dhâddhi jârèya kaangghuy salamet ketika melalui, apa nyamana, as-sirat, jembatan sè terbentang è nga'-tengnga'anna apoy naraka jârèya, tergantung katakwaanna engko' bân kakè dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mèla dâri jârèya, orèng sè lèbât tètè rèya ana-bârna, ana-bârna sè lèbât tètè. Bâdâ ceppet jâ' enga' keddhebbhâ mata. Sakeddhebbhân ro-moro temmo dâpa'. Bâdâ lèbât jârèya enga' angèn sè saenga' kilat. Bâdâ lèbât jârèya bâdâ enga' angèn sè santa'. Bâdâ lèbât jârèya bâdâ enga' apa ya, enga' apa ya, enga' orèng, enga' jhârân sè santa'. Bâdâ orèng sè lèbât jârèya enga' orèng berka', orèng lakè' sè kowat sè santa'. Bâdâ sè ajhâlân biyasa. Bahkan bâdâ sè arangka', bâdâ sè aghârsot, sampè' bâdâ sè ghâggâr, naudzubillah. Ajâr orèng sè lèbât è tètè. La arèya, arè bânnè omong kosong, ya. Arè ongghu, ya. Jhâ' ghâbây apa, ya? Jhâ' ghâbây bânnè kèng karo ghun kèng ko' panako' rè orèng jâ' carètaan ghândhâk, ya. Kèng ko' tako', enjâ' ongghu. Mèlana bi' Allah Ta'ala, "Inna wa'dallahi haqq." Sènga', jhânjhina Allah Ta'ala lerres, ongghu. Ya, mola ta' parcajâ. La pama'siyat pasanta', la dilingngaghi bhâi paghi' è akhèrat. Dhâddhi jârèya, dhâddhi salaèn jârèya sè bâdâ è tètè kètab èsebbhuttaghi ghi' bâdâ apa nyamana? Ghi' bâdâ è'-kaè'. Di pèngghir jârèya bâdâ ngaè'. Adâ' ghi' sè nangkès jâ apa? Amal. Amal ibadah engko' bân kakè. Termasuk akantha pasa, mèlana can hasiyadda apa kautamaanna pasa? "As-siyamu junnatun minan nar, ka junnati ahadikum minal qital. Ma lam yahriqha bi kadzibin aw ghibatin," aw kama qal. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "As-siyamu junnatun minan nar." Pasa bhâkal dhâddhiyâ tamèng panangkès dâri apoy naraka. Iyâ jârèya. Dhâddhi orèng è sa'at lèbât è tètè jârèya, è'-kaè' sè di pèngghir jârèya, anu, apoy sè ngello' di pèngghir jârèya, pasa dhâggi' sè nangkès. Tapè can, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma lam yahriqha bi kadzibin aw ghibatin." Selama tès-tangkès jârèya ta' èpabeddhâ kalabân ghibah, kalabân rassana atau oca' ghendhâk. Mon apasa jhâ' dhâk-ghendhâk, jhâ' abhânta ghendhâk, jhâ' rasanan. Dhâddhi makè la bâdâ kès-tangkès, buru to' kabbhi lagghu lagi. Arèya, dhâddhi rèya, arè amal. Dhâddhi orèng bahkan èdhâbuwaghi, dhâbuna ulama, è tètè jâ, ana bârna. Orèng mon sè salamet, orèng mon sè salamet, ya, apa nyamana? Apoy èpajhâu bi' Allah Ta'ala. Madda basarihi. Sajhellingnga panèngal. Bahkan bâdâ sè cellep. Bâdâ sè cellep. La jârèya orèng, è sa'at orèng ngalèbâdhi tètè. È sa'at orèng ngalèbâdhi tètè jârèya, ngalèbâdhâna tètè jârèya, termasuk sala sèttongnga tempat sè dimma orèng jârèya ta' enga' ka sapa, kan? Ta' enga' ka sapa, ma' polè ka tatangghâ, ka emma', ka embu', ka binè, ka ana' ta' enga'. Arè pernah sè ècarèta'aghi apa? Pernah èparèksanè Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah pernah marèksanè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ghu'-lagghu'na kèto orèng kèto bâ' enga' ka kaluwargana." Kèra-kèra dâ' iyâ la bhâsana Sayyidah Aisyah. Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Iyâ, Aisyah, enga', kecuali neng tello' tempat." Kecuali neng tello' tempat. Neng tello' tempat, ya Aisyah, orèng ta' enga' ka sapa. Sè partama, di antara tempat, ya, è sa'at hisab. Ya, perhitungan amal. Itu ketika orèng rè èbâca kalakowanna rèya, arèya, arèya, adâ' orèng jârèya tegang, rèpot, sibuk mèkkèra bân dhibi'na, la tako' ternyata bânnya'an amal jhubâ'ân. Karna jârèya ta' apa. Sepor, Pangèran, sepor. Palèng menegangkan. Adâ' ta' enga' ka sapa. Sè nomer duwâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, ketika orèng rè ètèmbhâng amalla. Indal mizan. Ketika ètèmbhâng amalla. Parappa'na ètèmbhâng amalla. Hisab jâ termasuk ketika apa polè, narèma buku, ya, ta' kèra apa parappa'na hisab. Termasuk è sa'at ètèmbhâng amalla. Tegang orèng, ta' enga' ka sapa. Mèkkèr bâdânna dhibi'na tako' ta' salamet. Amal bhâghus, amal jhubâ' ètèmbhâng. Ya, mon bânnya'an amal bhâghus, salamet. Ya, "Wa man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'isyatin radiyah." Ya, mon bânnya'an amal berrâ'ân tèmbhângan bhâghus, ya, kaodi'ân sè saè, sè mapuas. Tapè, "Wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah." Tapè mon teppa' ka tèmbhângan amal bhâghus, lemmang bânnya' bân ka jhubâ'ân, ya, adâ' ka naraka la. Dhâddhi, jârèya. Pas sè nomer tello', è sa'at orèng lèbât è tètè jiyâ, ta' enga' ka sapa. È sa'at ngalèbât è tètè jiyâ orèng ta' enga' ka sapa. Mèkkèr bâdânna dhibi'. Yâ rowa tamaso' rowa. Jârèya dhâddhi mèlana engko' bân kakè rèya ngastètè kaangghuy ngadhebbhi akhèrat. Parjhâlânan jhâu, parjhâlânan jhâu. Parjhâlânan sè sanget alaloja'aghi ngadhebbhi alam akhèrat. Mèla dhi jârèya Sayyidina Anas ibn Malik. Sayyidina Anas bin Malik. Sapa Sayyidina Anas bin Malik? Arè èkennal kalabân Khadimur Rasul, kabulâna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas bin Malik jârèya pernah messen ka Kanjeng Nabi. Pernah messen ka Kanjeng Nabi untuk urusan akhèrat. Dhâddhi Kanjeng Nabi lagghu' sènga' dân kaulâ tolongè Kanjeng Nabi. Arapa Sayyidina Anas? Salah seorang sahabat. Ghi' bhârengnga Ghustè Kanjeng Nabi. Karena sakèng la tao bahwa urusan akhèrat sèttong situasi sè sanget maghimeng ka abâ', dhâri kobâtèr, dhâri tako', Sayyidina Anas ghi' messen ka Kanjeng Nabi, maènga', apa mènta tolong. Sènga' Kanjeng Nabi, "Isyfa'ni ghadan." Sènga' dân kaulâ tolongè pagghi' Kanjeng Nabi. Akhèr bi' Kanjeng Nabi jâwâb, "Ya, ana fa'ilun insyaallah." Iyâ, Anas, bi' sèngko', bi' engko' kakè ètolongna. Bi' engko' ètolongna. Èkèmmadan kaulâ sè nyarèya panjhennengngan. Sarè sèngko' Anas èseddi'in anu, èseddi'in tèmbhângan. Tèmbhângan amal, engko' dissa' nanti akakè bân tang ommat. Tako' bâdâ tang ommat sè kakorangan amal bhâghus, dhâbuna Kanjeng Nabi. Manabi dân kaulâ ta' mangghi'in panjhennengngan neng tèmbhângan amal, Kanjeng Nabi, ka'dimma dân kaulâ sè nyarèya panjhennengngan. Sarè sèngko' Anas èseddi'in indal haud, èseddi'in kolla. Engko' dissa' nongguwâ tang ommat kaangghuy ngènoma. Mon ta' èpangghi Kanjeng Nabi, dân kaulâ nyarè ka'dimma panjhennengngan. Utrukni indas sirat. Sarè sèngko' èseddi'in tètè. Engko' lagghu' neng èseddi'in tètè, jârèya tako' bâdâ tang ommat sè apa nyamana? Sè ghâgghâr. Mèlana dârâ è sa'at jârèya Kanjeng Nabi ècarèta'aghi Kanjeng Nabi kan sè lèbât è adâ' è tètè jârèya, Kanjeng Nabi mokka' bâng-labângnga sowarghâ, kan awwalla orèng sè ngondhu, sè mokka' bâng-labâng sowarghâ Kanjeng Nabi. Begitu marè bukka', Kanjeng Nabi abâli polè ka tètè jârèya. Kaangghuy apa? Kaangghuy nyalamettaghi ommat. Dhâddhi Kanjeng Nabi jârèya, anu, jhâ' mungkin apa, ghâlâno, na peddel jhâ' mungkin. La, paman tètè ka bârâ' ka tèmor, ka bârâ' ka tèmor. Sambi Kanjeng Nabi mator ka Ghustè Allah Ta'ala, "Ya Rabb, sallim ummati, sallim ummati, ya Rabb, sallim. Pasalamettaghi ommat abdhina, ya Allah. Ya Pangèran." Nah, Kanjeng Nabi, Malaikat Jibril èdhâbuwâghi, ècarèta'aghi, sampè' Malaikat Jibril jârèya anu, apa? Artèna apa, ya? Tako' mon polana Kanjeng Nabi ta' kèra ghâgghâr. Ya, mon polana Kanjeng Nabi ta' kèra. Ta' kèra kobâtèr. Malaikat Jibril, ya, ta' kèra ghârimis jhâ' mungkin nèngalè Kanjeng Nabi sè ngator ommaddhâ. Maka dâri jârèya, engko' bân kakè rajâ kaparottangan ka Kanjeng Nabi, rajâ kaparottangan. Ajârèya è sa'at è tètè. Dhâddhi Kanjeng Nabi è sa'at è situasi sè orèng è kabingowan, insyaallah arè èambâ' bi' Kanjeng Nabi. Ya, ya, tapè syaratnya kaangghuy katemmowan bân Kanjeng Nabi, kor matèn nyambi iman bân Islam. Matèn kodhu nyambi matè kalabân nyambi iman bân Islam. Dâremma carana mon terro matèya nyambi iman bân Islam? Iyâ, jârèya palebur ibadah dâ' ka Allah Ta'ala. Tingkattaghi katako'an dâ' ka Allah Ta'ala. Jhâ' bur-lebur ngalakonè dhusa. Ya, karena apa? Iman dia bisa kuat kalabân ibadah dâ' ka Allah Ta'ala, bhâkal sajân kuat. Tapè mon salalu amaksiat, iman dia semakin rapuh. Naudzubillah. Bilâ iman dia rapuh, maka bisa dhâddhi è sa'at matè arèya, taghudhâ bân ghudhâ'ânna sètan, adâ' beccol imanna. Nah, mèla jhâuwin kalakowan-kalakowan dhusa, utamaèpon kalakowan-kalakowan dhusa sè terancam palakon mon ta' dhuli atobhât, kacang matè, matè keluar dari iman, keluar dari Islam, di aghâmana Kanjeng Nabi. Apa kalakowan dhusa sè terancam palakon jârèya matè ta' nyambi iman bân Islam? Di antarana, sè partama, langka ka orèng towa duwâ'. Dhâddhi, jhâ' kalangka ka orèng towa duwâ'. Orèng langka ka orèng towa duwâ', mon ta' dhuli abhât-tobhât ka Ghustè Allah Ta'ala, matè pagghun biyung kabârâ', terancam, bânnè mostè, terancam matèn jârèya matè jhubâ' dhi-budhi. Sèttong, langka ka orèng seppo sè duwâ'. Sè nomer duwâ', orèng dengghiyân ka orèng. Dengki ka orèng. Orèng dengki ka orèng rèya lalojâ, dâr. Èmatèn lalojâ. Sè nomer tello', lebur mabu'. Ya, lebur mabu'. Lebur narkoba. Ngènom, ngènom, lebur ngènom bir, lebur tèlèr. Sabu, ekstasi, bân laèn samacemma. Ganja, morfin, bân laèn samacemma. Dhâddhi orèng-orèng lebur mabu' rèya, mon ta' dhuli atobhât, terancam matèna jârèya ta' nyambi aghâmana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer empa', orèng sè ènthèng kalabân kawâjibhân solat sè lèma' bâkto. Orèng sè ènthèng kalabân kawâjibhân solat sè lèma' bâkto. Ya apa? Terancam matèna jârèya ta' nyambi iman bân Islam. Ya, karena arapa? Wah, jâl hadis, "As-salatu imaduddin." Tiang aghâma. "Faman aqamaha faqad aqamaddin." Ngadheggaghi ka solat berarti ngadheggaghi ka aghâmana. Tapè, "Wa man tarakaha faqad hadamaddin." Ya, molaè tinggalaghi aghâmana, solatta, ya, aghujur ka aghâmana. Ya, dhâddhi jârèya terutama jâ. Kor engko' bân kakè. Arè di antarana, ya. Kor abâ' rèya matè, matè nyambi iman bân Islam, tèna. Ella rajâ arebbhân ommaddhâ Kanjeng Nabi pagghun salamet, man. Karo ghun sè lalojâ neng anu jârèya. Dhâddhi jâ' dâ' iyâ bânnè. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ, sè pentèng mah kèngèng syahadat, jâ' paambu. Jâ' pakaloppaè syahadat, malè matè nyambi syahadat pagghun. Bânnè kadhâ' jârèya carana. Kaangghuy makowat iman neng atèna ko' bân kakè jârèya. Kalabân lebur ibadah, katako'an ka Allah Ta'ala, bân ajhâuwin amaksiat dâ' ka Allah Ta'ala. Nah, la bilâ la matè nyambi iman, nyambi Islam, jârèya insyaallah rè bhâkal ghâmpang ollè syafaat dâri ajunan Kanjeng Nabi. Abâli polè satèya, dhâddhi è sa'at ngalèbâdhin è tètè jârèya, tadâ' jhâlân orèng rè kaangghuy salamet angèng kalabân katako'an dâ' ka Allah Ta'ala. Rèya bi' Allah Ta'ala teghâssaghi, "Tsumma nunajjil ladzina taqau wa nadzaruz zalimina fiha jithiya." Ya, dhâddhi, nah, mèla dâri jârèya, arèya la, kodhu dhâddhi akidah. Kodhu engko' bân kakè rè yakin, parcajâ bhendherraghi bahwa kaangghuy ngollè kabhâghusân dhunnya akhèrat, arèya kalabân katako'an dâ' ka Allah Ta'ala. Mon ta' parcajâ ka jârèya, berarti ta' parcajâ sè Al-Qur'an. Al-Qur'an kan la sè anyata'aghi. Al-Qur'an la sè nyata'aghi. Iyâ. La satèya kècèng dhâddhi partanya'an dâri orèng. Kadhi napa? Apa nyamana, ya? Kèsa orèngnga ahli ibadah dâ' ka Allah Ta'ala. Orèngnga ahli ibadah dâ' ka Allah Ta'ala, tapè cora'an kaodi'na sabiyasa. Sementara ka'dissa' orèng ahli amaksiat. Amaksiat ta' bu-ambu, ghâjâ' senneng kaodi'na. Motorra bânnya', pèssèna bânnya', romana bânnya'. Arèya iyâ, sara. Bisa jadi, sènga', ya, kalakowan katako'an rèya, orèng rè bilâ atèna takwa ka Ghustè Allah Ta'ala, tako' ka Ghustè Allah Ta'ala, atèna bi' Allah Ta'ala èpatennang. Saèngghâ kadhi ponapa saos kaodi'na orèng jârèya, atèna bhâkal senneng, bhâkal tentrem. Dhâddhi, mon masalah kèng karo ghun kabâdâ'ân lowar rèya, jhâ' bânnè tandhâ sennengnga orèng. Bân polè, apa polè, satèya nga' dhunnya rè bânnè tandhâ moljâna orèng, la, ya. Bânnè orèng sè bânnya' dhunnya, bânnya' jhâ' orèng ngoca', "Oh, sè sapora Allah, ghâjâ' dhunnya èngghi. Sapora Allah, nya." Enjâ', tèra. Arowa Fir'aun palèng sogina orèng, Fir'aun. Ngako pangèran, palèng langkana orèng ka Allah Ta'ala. Ya, adâ' mon satèya nyarè lebbi sogi ka Fir'aun. Fir'aun rè takara ghâbâyân, kan ngako pangèran. Polana ngèdhing berta dâri Nabi Musa bahwa Allah Ta'ala ngaghungè sowarghâ, èpaghâbây ghâ' sowarghâ. Bangonan dâri emmas. Fir'aun. Tapè Fir'aun, arapa jârèya? Jârèya sèttong buktè. Dhâddhi, mungkin karo ghun dhunnya rèya, sènga' ka, apa ya, kasennengngan dhunnya bânnè tandhâ moljâna orèng, jârèya. Bahkan bisa dhâddhi, bisa dhâddhi mon dhunnya nalpè' ka orèng-orèng apa, dhunnya cekka' dâ' ka orèng-orèng sè maksiat ka Ghustè Allah Ta'ala, bahkan bisa dhâddhi kèng solaghân bi' Ghustè Allah Ta'ala. Bi' Allah Ta'ala èsolak. Dhâddhi, ibarat engko' bi' engko' malolo ghâbây bhândhingan, ibarat engko' bân kakè ngobu lèlè sèyongan, ro. Èpakanè malolo bi' engko' bân kakè. Bânnè kèng nèser, ro. Arapa enjâ' ro ma'lè lempo lèlèna, ma'lè ghuringnga jân nyaman. Kan ghel-tongghel jârèya. Ya, dhâddhi arèya, marè mèla dâri jârèya, mayu. Engko' bân kakè berusaha kaangghuy dhâddhi orèng katakwa ka Allah Ta'ala, sopajâ ngaollè khairad dunya wal akhirah fi taqwallah rèya. Khairad dunya wal akhirah, kabhâghusân dhunnya akhèrat, sopajâ èkaollè bi' engko'. Dhâddhi, anna khairad dunya wal akhirati fi taqwallahi ta'ala, fi taqwallahi wa ta'atihi. Wa anna syarrad dunya wal akhirati fi ma'siyatillahi wa mukhalafatihi. Bân saongghuna kajhubâ'ân dhunnya bân akhèrat, panèka è dhâlem amaksiat dâ' ka Allah Ta'ala, wa mukhalafatihi, bân abhidhâ'ân Ghustè Allah Ta'ala. Sabâ' nèka. Kajhubâ'ân, sadhâjâ kajhubâ'ân, baik neng dhunnya otabâ neng akhèrat, arèya kalabân ma'siyat dâ' ka Allah Ta'ala. Iyâ, karo ghun kasennengngan è dhunnya adhu enten. Dhing can bâdâ bu-dhâbuwân apa? "La marhaban bi sururin 'ada bid darari." Artèna tadâ' kata sambutan, ya. Kalabân sèttong kabhungaan sè di-budina bhâkal dhâddhiyâ arè-perrè, apa nyamana, kamudaratan. Bâdâ orèng sè telpon la bergelimang harta sè, wah. Coma orèng ta' takwa ka Allah Ta'ala. Andi'na arta jârèya bânnè ajhâlân, bânnè abhâreng kalabân katakwaan dâ' ka Allah Ta'ala. Tongghâlla, bânnya' pèssèna, bânnya' artana, kalabân cara sè ta' èrida bi' Allah Ta'ala. Ayo, budhu, ngèco', bân korupsi, bân laèn samacemma. Ya kan justru ghu'-lagghu' jârèya artana jârèya sè ghu'-lagghu' sè ajhurungngaghi ka dâlem naraka. Tadâ' anu, tadâ' anu. Kasennengngan è dhunnya rè adâ' artèna pa-apa. Ya, padâ bân mimpè. Dhâddhi, ad-dunya apa? Apa? "An-nasu niyamun wa idza matu intabahu." Manossa rè, an-nasu niyam. Dhâddhi, orèng odi' è alam dhunnya rèya, kasennengngan dhunnya padâ bân mimpè. Dhâddhi, manossa rè tèdung, begitu matè buru sè tajâgâ. Maka kasennengngan-kasennengngan sè aropa dhunnya adâ' padâ bân mimpè, tuh. Ta' arèya, ta' èghibâ, ya. Dhunnya ta' noro'. Iyâ, tadâ' sè noro'. Tapi, "Wa anna syarrad dunya wal akhirati fi ma'siyatillahi wa mukhalafatihi." Bân saongghuna, engko' serrèng aghâbây buktè rèya. Orèng mon takwa ka Allah Ta'ala, sampè' makè matè bisa ngèngonè orèng. Engko' aghâbây bhândhingngaghi, bhândhingngaghi tongghâlla Sunan Ampel. Bhândhingan la, ya. Ora buktèna Sunan Ampel. Kalabân katakwaanna, kalabân kamoljâ'ânna, aberri' lako ka orèng. Pèssè, rowa tatangghâna Ampel. Orèng-orèng sè mokka' toko, kalabân barokana Sunan Ampel, adâ' orèng pa' andi' lako, orèng sekitar pa' andi' penghasilan. Ya kan, berri' lako Sunan Ampel, nyaman. Sunan Ampel. Kalabân barokana Sunan Ampel. Sunan Ampel sèdhâ ratusan tahun yang lalu. Tapi karena orèng moljâ, ya. Sampè' wah, Syekhona Kholil, ya, Bangkalan. Sunan Giri, Sunan Fulan, Sunan rowa, Sunan rowa. Adâ' orèng sekitar, ah. Kalabân barokana beliau, èberri' lako tatangghâna. Dhâddhi bisa ngèngonè rong odi' kana', ya. Ngèngonè rong odi' èberri' lako. Mon tanya buktè bahwa jârèya orèng mon la takwa dâri nano, dâri mora, ya. Cè' mon karo urusan cè' pot-rèpot, ya, kamoljâ'ân sampè' jârèya bisa berri' lako ngèngonè sè odi'. "Wa anna syarrad dunya wal akhirati fi ma'siyatillahi wa mukhalafatihi, wa annal mauta haqq." Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Wallahu subhanahu wa ta'ala.